Амыр-менди, эргим хүндүлүг тыва чонувус, «Ишкинниң аалчызы» деп дамчыдылганың ээлчеглиг үндүрүлгезин эгелээр бис. Бо хүн бистиң аалчывыс Тыва Республиканың чаан мөгези, сумо хүрешке делегей чергелиг спорт мастери, Усть-Саннуур аймактың чаан мөгези Түлүш Сайын-Белек Михайлович. Че, амыр-менди, Түлүш. Амыр-менди. Че, бистиң дамчыдылгавыска аалдап чедип келгениң дээш өөрүп четтирип тур бис. Элээн хөй бо «Ишкинниң аалчызы» мөгелер-биле ынчаан чалап алгаш, дамчыдылганы эрттиреривиске, ол видеога салырывыска, адаанга дыка хөй бистиң бо көрүкчүлеривис Сайын-Белек чаан мөгевисти чалап көрем дээш, шагдан тура бижип келген, ам-на черле көрүкчүлеривистиң сеткили амырап, өөрүүр боор. Ынчангаш болза бистиң ам черле келген аалчы бүрүзүнден айтырарывыс мөгениң болза черле төрээн чери, чурту, кижи чурту куш уялыг дээр болза, өгбелеривис мынчаар черле чиге сөглеп, ынчангаш өскен, төрээн чериң, ада-иең, өг-бүлең дугайында болза таныштырып көрем, чаан мөге. Амыр-менди, хүндүлүг чонум. Ында болза харын баштай Тыва Республиканың алдарлыг артизи, хүндүлүг аттың эдилекчизи Айдың Монгуш Ишкин оглу дуңмамга болза өөрүп четтиргеним илередип каайн, мени ынчаар бо «Ишкинниң аалчызы» деп чараш дамчыдылгазынче мени ынчаар чалаан дээш. Ынчаар ам мен ам өскен-төрээн черим дээр болза, Өвүр кожууннуң Ак-Чыраа сууру. Аңаа болза төп кээп дүшкеш, болза ойнап өскен черим болза Өвүр кожууннуң Ак-Чыраа сууру. Оон ам ынчалдыр ада-ием-даа чер-чурту ол чер, оон ам черле ачамның болза ажыл-агыйының, амыдыралының аайы-биле ынаар Тес-Хем кожуунче, Ош-Наа сумузунче көшкеш, ында болза амыдырап-чурттап, хүрежип чоруур ындыг чүве. Ачам болза Түлүш Михаил Шаканаевич. Боду болза база бо аныяк өскенни, чаш уругларны болза өөредип, хүрешке өөредип, тренер башкылап келээн үе иштинде ынчаар ажылдап келгеш, хүндүлүг дыштанылгаже ынчаар өөренген. Бо чоокта болза харын Тываның алдарлыг тренери деп ындыг хүндүлүг атты болза эдилеп чоруур ындыг кижи. Авам болза Донгак Антонина Севеновна. База үр үе иштинде болза школага болза ынчаар ажылдап келген. Өг-бүлемде болза шупту беш кады төрээн бис. Үш оол бис, оон менден ийи бичии, ийи кыс дуңмам бар. Оолдарның хеймери болуп тур. Ийе. Ийе. Ам бо чамдык улус харын ам-на билбес улус черле кончуг харыызын алган боор. Чамдык улус харын элээн чон аразында хүреш болуп турар үеде-даа ол трибунага чон аразынга улус мажый, Сайын-Белек Өвүр чурттуг, доо Тес-Хем чурттуг дээш, ам-на болза харыызын алдывыс. Өвүр кожууннуң Ак-Чыраага төрүттүнгеш болза, ооң соонда амыдыралдың аайы-биле Тес-Хем кожуунче көжүп, ынчаар ам мында ол дээш хүрежип чоруур мөгевис ындыг-дыр. Ам кандыгыл, черле чашкы үеде хүрештиң эгезин канчаар сонуургап эгелээн черле? Хүреш деп чүүл-биле кажан, каш харлыында, адыр ам бо хүреш деп кончуг чараш оюн бо-дур эвеспе деп чүвени каш харлыында эгелээн? Таныжылга. Ийе, хүреш дээр болганда бичиимден тура-ла. Бичии харын 5-6 харлыг тургаш-ла хүрежип, ынчап чоруп турар болчу мен. Ана ачамның-даа болза харын бо эш-өөрү, ана ынчалдыр улуг боду-даа черле ана хүреш-хараштарже меңээ эдертип, меңээ көргүзүп турган болгаштың, хүрешти ана меңээ сонуургай берген. Ам школага бир дугаар класска база Ош-Наа сумузунга кирген бе? Чок, ам ол бир дугаар класста-ла уже Ак-Чыраага өөренгештиң, шору элээн элээди класстарга баргаштың, Ош-Наага школаны ынчан дооскан. Ош-Наага дооскан. Чогум эгезинде Ак-Чыраага өөренип, ынчан өскеш, элээди апаргаштың, ынчан көжер. Ийе, ам бир дугаар черле хүрешке өөреткен тренер башкың база ам Шакаанович ачаң болгай, ийе. Ам сенден улуг акың бар чүве ийик. Мөге база хүрежир-ле болгай. Ийе. Ам ол акыңның база улуг-хуузу кончуг улуг ийин але. Ийе. Ам улуг кижи халдап турган кижи кончуг-ла болгай. Ийе. Бичии кижи ам үе-чергези. Ам бичии турган ол, чижээ, июнь 1 уруглар хүнү дээн хевирлиг ындыг хүрештерге хүрежип турган хүрештериң сактыр-дыр сен, кандыг-дыр? Ийе, сактыр мен. Бичии тургаш ам июнь 1-ге хүрежир дээш, база дег белеткенип, ынчап чедип турар боор кижи, оон бир катап харын июнь 1-ге хүрешкеш, үш дугаар чер алган чүве. Ийе. Ынчан харын дээжим ынчаар октаткаш, улаштыр үш-дөрт кылдыр ынчан артып кааш, ындыг шаңналдыг черже кирген. Эң бир дугаар улуг шаңнал болчу чүве, бичии чаш кижиниң. Ол черде шаңнал кандыг болган? Сактыр сен бе, чүнү алган-дыр сен шаңнал деп? Шаңнал кылдыр болган ындыг ойнаар машина алган мен. Ол үш-дөрт каткан эжим аттыг элээн машиналар алган. Ол үеде ам чаш кижи кончуг белек ийин але. Болза-даа шуут дег өөрүнчүг алгаш. Ам ол үеде ам июнь 1-лер хүрештери болуп турар. Амгы үеде ышкаш хөй турган болза, ам оон-даа солун турган ийин але. Ам ынчан ам чүгле июнь 1 деп чижээ. Чүгле июнь 1 деп хүрежип аар, оон баткан база чиик ындыг маёвка-маёвкалар дээш чаңгыс чиик оолдар хүрежиптер. Ана бо будкадыг кадыгынга ана улус ынчан ана кадаштап хүрежиптер көрсектер, оолдарны. Че, хүрежип көрем дээштиң. Ам оон соонда школага өөренип, школачы турар үеңде хүрештен өске сонуургалдар, ол өске спорттуң хевирлери дээн бе, дээн ындыг сонуургалдар турган бе, кандыг? Турган, ийе. Кандыг чүүлдер турган? Школага болза волейболду дег сонуургап ойнаан чораан мен. Оон стол теннизи. Теннис ойнаар турган мен. Школаның харын кожууннуң, харын ам кожууннуң шилиндек командазынга-даа ойнап турдум мен. Дескенге. Сөөлүнде чогум 11 класска чедип келгештиң, кожууннуң шилиндек командазынга-даа ойнажып, ынчалдыр защита тудар, камгалакчы болуп, мен ойнап чордум. Либеро че? Либеролар чордум. Ам оон стол теннизин ам кандыг турган? Ана сонуургап ойнаар бе азы элээн маргылдаа-мургулдаалар база турган бе? Маргылдаага чогум анаа суур иштиниң маргылдаазынга местоларны ап берген. Ийе, ам чүнү мөге ийиниң реакция дег бо. Бо бирги базымнарны базып, хүреш деп чүвени сонуургап, ынчап эгелей бергенде, бо ачаң Шаканович, Михаил Шакановичиниң болза өөредип турган кандыг кончуг ындыг бир кижиниң катаптап каап турар сөстери бар болур чек. Ындыг-андыг сөстерин сактыр сен бе, черле канчаар өөредип, оон соонда эң бир дугаар айтып берген аргазы кандыгыл дээн хевирлиг. Ийе. Ам бо кижи ам бодунуң оглунга шала ындыг эргелиг боор, шуут ындыг дыңзыг база чедип шыдавас боор турган, ам Шаканович кандыг турган? Ачам болза харын медээк ынчалдыр чеде бербес боор. Ынчан көвүдээр бе? Ону кыл дээштиң, ынчан чеде бербес, ам бодунуң шыдаар шаанда чоруур ынчалдыр айтып бээр. Харын ол аргага октадып аар болзумза, маргылдаага чедер, ол аргага октадып аар болзумза, ону эдер. Колдуу ындыг-дыр. Удур аргалары ак сөзүн өөредир дээн хевирлиг-дир. Оон соонда эң бир дугаар мен ам ынчан база элээди оолдар аразынга хүрежип турган үемде эң бир дугаар көрген чүүлүм 18 хар чедир, 18 хар чедир элээди оолдар аразынга хүреш кончуг дүшкүүрлүг-дүр чоп ийин. Ийе. Ол кончуг дүшкүүрлүг турган үеде бир үжүүрлешкен хүрежин кончуг эки сактыр мен. Ийе, ийе. Ол хүрештиң дугайында хөөреп көрем, черле кымнарга таваржып, кандыг сагыш-бодалдыг, оон соонда черле түңнел хүреште амгы үеде Тыва Республиканың Начын мөгези-ле але? Ийе, ам төп кирген. Хартыга. Ийе, Хартыга. Ам бо чаа дүрүм, үнүп кээр дүрүм-биле Хартыга мөге Куулар Аңгыр ынчан шүглүнген турган болгай. Ол хүрешти, ол черле бичии детально дээр болур болза, я сактып чугаалап көрем. Ийе. Ынчан аныяк мөгелер шуут болур ажын ол дүшкүүрлүг дег болган үелер-дир ол. Оон харын 16-га бе? Ийе, 16-га чораан. Ам болза бо сактып турарым, тренер башкы Сереш болган. Улуг-Хемде. Ийе. Ол мөгелер-биле база хүрешкен сактыр кижи-дир мен. Оон сеске ол база ол Чаймаа Ахмет, шыырак мөгевис. Ол эжим-биле хүрежип турган сактыр-дыр мен. Дөртке ам болза база-ла ам чаа дүрүм-биле болза ам Эзир мөге. Начын бе? Монгуш Начын. Ийе, Монгуш Начын. Хүрешкештиң, ынчалдыр улаштыр чоруй барган. Оон бир ийи дээш финал, түңнел хүрешкен, олар аралда октаан. Ол октатканын ам элээн сайгардыңар-ла, ийе, база ачаң улаатай. Черле кандыг октатпа, ол чүү шаптыктап, шүүп баарыңга чүү шаптыктаан хевирлиг черле ам бодап орарымга. Харын ам ынчан Аңгырның база белеткели дыка шыырак черле. Ынчан Аңгыр шуут дургаар шүүп турган болду. Дургаар шүүп турган болду. Ынчан база үргүлчү-ле база ынчалдыр таваржып октадып, ынчап чоруп тургаш база ынчап турган эди. Я, боюң шыырак боор деп чоп ойнапкан деп. Ам бо чоокку үелерде черле харын ам элээн хөй чылдар дийин але, ам анаа чаа ам бодаарга каш чыл ышкаш, элээн хөй чылдар дургузунда ам черле улуг хүрештерниң черле шуут тиилекчизи болуп, үжүүрлежип, черле хөй чылдар иштинде ынчап чор сен. Ам мээң бир сактырым ам май-тос хүрештерин ам черле шуут кожавыс Моолдан-даа кончуг шыырак мөгелер кээрге, шуут бистиң Тывавысты камгалап турган болгай сен. Ам ол черле кожавыс Моол мөгелер-биле хүрежи бээрге кандыгыл черле бистиң ылгалы, тыва мөгелерге бодаарга ылгалы кандыгыл? Моол мөгелеривистиң. Моол мөгелерниң бе? Ийе. Моол мөгелер дээрге ам чогум шыырак, дыка шыырак кылдыр кээр боор-дур. Ам харын бо бистиң чер-чуртка база болуп турган болза черле кижиниң черле ындыг тура-суур черле күштүг апарган. Ийе, мен чуртумда-ла болгай мен деп. Ол улустарның чүү туттуна берген база хүрежип турар боор ийин, ынчан бодаарга, шыыраан ам дыка шыырак боор ийин. Ам чүгле аймак чергелиг эвес, черле бүдүн улуг аваргалар-даа кээрге, октап, черле шуут Тывавыстың чонун өөртүп, ындыг үелериң хөй турган болгай. Бо моол мөгелерниң ам бир бодап турарымга, ол даянып-даа чүве база оюн сестир турган ийин. Бистиң хүреживис база бир ам тускай, бистиң хүреживис ам тускай болгаш. Ол чүвеге ынчалдыр чип чокталы берген. Ийе, ам демги ышкаш сулап эвес аа. Ам черле бо хөй катап черле ыңай бээр кирип, доо Моолга-даа хүрежип, маңаа-даа хүрежип. Ам-даа чаа, анаа чаа ол кожавыс моол мөгелеривис эдержип чоруур, ындыг эш кылдыр эдержип чоруур ындыг мөгелер бар бе, ындыг? Анаа амыр-менди дээш, дээр баштады. Ол ам тыва хүрештен аңгыда сумо хүрешке делегей чергелиг спорт мастери-дир сен. Черле кандыг-дыр сумо делегейи база ам дөмей-ле улуг делегей чергелиг спорт болган соонда ам дыка солун ийин. Чүгле Россия иштинге безин ам конкуренция улуг ийин але. Кандыгыл черле, кайы черниң мөгелери шыырак боор-дур? Сумо, ам сумо, ам шынап улуг делегей чергелиг улуг спорт апаар болур, шынап дыка улуг ындыг харыысалга деп баар келир мен, эскерип. Ында ам кайы черниң мөгелери шыырак дээр болза, Москва, бистиң ол Россия иштинде чыдып турувуста, Москваның мөгелери шыырак белеткелдиг боор. Черле төвүзү деп турар ийин. Оон ынчан ынаар Европа иштинге дезим Украинаның мөгелери шыырак кылдыр кээр боор. Украина мөгелери шыырак кылдыр кээр. Анаа ынчалдыр черле бо Россиядан башка чоруп турар шупту келген мөгелер шупту шыырак боор. Шупту командалар черле ниити черле дыка шыырак кылдыр кээр боор. Европаны каш катап шүүлген сен? Европага баштай эгезинде 100-ке хүрежип тургаштың, 100 килограммга хүрежип тургаш, бир катап чемпионнаан мен Европаны. Оон 115-че хүрежи бергештиң, ийи катап чемпионнаан. Анаа үш катап чемпионнаан. Үш дакпыр Европа чемпиону. Ам делегейге баарың кандыг чүве-дир? Делегейге баарым, Анаа ынчалдыр черле бо делегей мандаа деп чүве-ле болза-даа, кижи бүрүзү шыырак боор. Ындыг-ла, делегейже анаа ындыг безерек кижи бар. Ол улустарның дуунда база ынчалдыр белеткештиң, ол ында база шилип үнүп кээн, ол шупту шыырактар кээр деп ынчаар эскерип тур мен. Делегейге дүк түңнел кандыг турган? Делегейге. Делегейже хүрешкештиң харын үш дугаар чер алдым. 18 чылда чорааш. Чогум ам таптыг белеткенир, оон соонда улаштыр сайгарар болза, кандыг делегейни ам чогум тиилеп боор байдалдар бар хевирлиг бе? Ийе, харын шупту-ла ындыг кызып белеткенир болза, ам черле ажырбас деп көөр мен. Ам кандыгыл черле ам ол-бо черниң мөгелери-биле аңаа сборлап, ынчап чоруп турарга, азы элээн саадай бээр черлер турар бо, элээн каш хонук черле чартык ай. Эң узуну кайы хире сбор болган? Сбор ам ынчалдыр 14 хире хонар боор чорду, сборлап чоруурга. Бир сбор-ла черле. 14 хонар, оон маргылдаалап чоруй баар, ынчалдыр узап чоруй баар. Тыва хүреш черлик дээр. Май-тос хүрежи кончуг чидиг, демиселдиг ындыг хүреш артып калган, ам бо амгы Арзылаң мөге Моос Сылдыска артып калып турар хүрежиң. Ол хүреш соонда Тывавыстың Чазааның Баштыңы Шолбан Валерьевич Арзылаң ат доскаан ол хүреште-даа. Ийе. Кандыг-дыр черле анаа ынчаар чоруп тургаш, хек-ха эртен Арзылаң ат аптарга, сагыш-сеткилге кандыг бодалдар уттуп, кандыг болуп тур? Ийе, ынчан харын Улуг Тиилелгениң 65 чыл оюнда болган. Ынчалдыр бир кижини алырымга, улуг даргавыс Шолбан Валерьевич болза ынчаар хүндүлүг атты, Арзылаң деп хүндүлүг атты болза ынчаар доскаан. Ооң соонда кижиге ындыг дег улуг ындыг харыысалга, харыысалга тыптып кээр. Кижи ынчалдыр кызып белеткенир ындыг ол. Атка черле шуут кижи ынчалдыр төлептиг боор дээш-тир. Ол дээштиң шуут кызар апаар ындыг апаар. Ам бадыткап каайн дээш, дем ол кижиниң кызары-даа ам бар ийин але. Ийе. Ам ооң соонда ам ынчап чоруп тургаш, чаан атка чедир хүрежип, ол Тывавыстың 100 чылдаан улуг байырлалынга тулган тиилекчи бооп, ынчан болза ам кончуг улуг төөгүже ам улуг, кончуг улуг бижиктер-биле киир бижээн ийин але адыңны. Кандыг-дыр черле ам, бүзүревейн баар байдалдар турар-дыр бе? Адыр, ылап шүүп калдым бе, 100 чылда дээр-даа. Ийе, ындыг кижи шуут олар кайгай бээр. Шын дуу Наадым байырлалда ынчалдыр чедиишкинни чедип алгаш, ынчалдыр харын бүзүрекселчиг эвес апаар, ындыг турар чорду. Ооң соонда ол RAV4 деп кончуг Toyota ындыг машинаны шаңналга алган. Ол машина черле кандыг хевирлиг-дир мунарга? Машина эки, Toyota деп машина черле эки деп көрүп. Ийе, бистиң бо черге база тааржыр черле. Чаа машинаны мунуп аар база аянныг-ла ийин. Ийе, улуг эки. Мунарга эки машина черле. Ам бо чылын Наадым хүрежинде база ийи чаан ийилээ артып калдыңар черле. Ам анаа чаан чонувустуң черле делегей четкизинде-даа чугаалап турар болза, бистиң бо кончуг футбол делегейинде болза ам, че, Барселона биле Реал Мадрид дээн хевирлиг ийи кончуг шыырак командалар, Испанияның командалары артып каарга, Эль Классико дээр-ле болгай. Ам бо мында Наадымда силер ийи чаан артып каарыңар база, бо база тыва хүрештиң классиказы-дыр, ийи чаан артып каан дээш. Ам бо элээн хөй чылдар иштинде черле бирээңер шүүп, бирээңер шүүп, черле ам ылап-ла харын ол делегей чергелиг улус-биле деңнээр болза, Роналдо биле Месси чаа. Шак ынчаар кайыңар шүүп, бирээңер шүүп, ынчап ам араңарда кандыгыл черле харылзааңар, анаа бо эдержип, ынчап чоруур силер бе? Ийе, анаа долгажып-далгажып. Долгажыр бис, чугаалажып, ужуражып. Черле анаа эш-өөрүнге эдержип чоруур бис. Ийе, ындыг-дыр, ыяап ам. Шөлге ам чеже-даа хүрежип, удурланыкчы кылдыр хүрежип турза, шөлден дашкаар ам амыдырал болгай. Ындыг. Хүрештен аңгыда сонуургал, анаа бо музыка-мазыка, черле кымнарны дыңнаар дээн хевирлиг аа? Ийе. Дыңнаар артистериң ам черле. Ийе, черле шуптузун-на музыканы дыка дыңнаар чүве мен. Артистер-ле кады машинага-даа шуут музыканы салып ырлай бээр. Черле бо силерниң-даа ырыңарны черле дыңнап-ла. Черле бо Мерген Куулар дээш, бо шагда калдандыг артистеривистиң чараш ырларын дыңнап. Чаа, черле улуг артистеривистиң-даа ырларын дыңнап чоруур чүве. Музыкага черле дыңнаар мен. Ам бо эрткен чылдың февраль 23 таварыштыр концерт эрттирип турган бис, мөгелерниң концерти. Аңаа база бээр-ле. Адырам, чүү деп ыры Тулаң-Саман? «Ыржым кежээ». Ийе, «Ыржым кежээ» деп ырны база. Чаа белеткенгеш. Ам черле ындыг, анаа-чаа чугаалаар болза, черле дургаар ындыг шыырак хүрежип чоруур талантылыг, дески кижи. Чүгле хүрешке эвес, ыры-хөгжүмге база кончуг дески боор чүве-дир. Чаа белеткенгеш, хүрешти ышкаш белеткенгеш, ырлааш, кылып кааш, ол-ла чоруй баар. Ам ол кылган ажылывыстың түңнелин ам чай чокталы берген болза-даа, субурганны база ырлааш, кирген акша төвүртү берген субурганывыс мындаа болу берген ажыдыышкыны ам бо вирус дээш хөй-ле кижи чалаваан, ам мынаа чаа каш мөгелер келген, чаа ажыткан бис. Ам дег хөй улус сонуургап чоруур өг-бүлеңниң дугайында, бодуңнуң өг-бүлеңниң дугайында база таныштырып көрем. Ийе, ам өөм иштинде болза Сүт-Хөлдүң болза Кара-Чыраа сугдан. Ам боду болза мында Кызыл хоорайда болза, ол технический техникумда башкылап ажылдап чоруур чүве. Ажы-төлүвүс болза үш ажы-төлдүг бис. Улуу кыс 4 класста өөренип тур. Ийе. Оон бичиизи ам 2 класс кижи болду. Эр 2 класс. Оон бичиизи ам чаа-ла 6 айлыг. Эр, кыс? Оол. А, ийи оол. Ийи оол, бир кыс. Ам 2 класс кижиң олганчок хүрештерге үнүп кээр чүве, көөр чүве база бичии дем ол чаш черээди оолдар хүрежинге үнүп кээр, ынча ак кижи бар болду ийин-даа. Ам мен ол хүрештерни, бичии оолдар хүрештерин шаапта эрттирип алгаш, ам ачаларынче көөр мен ам. Черле шуут. Че, ам сээң оолуң хүрежип орган болза, сенче көөрүмге шуут. Бодуң дээш-даа чаан аарывайн тур сен черле. Ам ол кижи оглу дээш черле шуут ана хүрежип, ана ол шөлче халып кирер деп турар, шуут ана. Ындыг бо. Кандыг хевирлиг кижиң черле хүрешке сонуургалы ам күштелип тур бе, ам андыг? Харын ам андыгында медээ-даа ынчалдыр. Черле ам черле сонуургап тур ийин ол хүрешти. Ийе, ам миннип кээрге-ле мөге чүве улуг боор-даа. Ам ону черле сонуургавастың аргазы чок. Ам бо черле бо хүрешке анаа чаан, кысказы-биле канчаар белеткенир болза экил? Ам бичии аныяк-өскеннер эңдерик бо хүрешти сонуургап кээр-дир. Ийе, ам бичии ол эге базымнарында суглап чүнү канчалза экил? Ам улуг чаан мөге ийин, сүмезин черле ам улус дыңнаар-ла. Улуг черле анаа сонуургалын кылдыр болза эки деп бодаар мен оон. Ол чаш уругларны ам хүрешти көргүзүп, черле ам мөге кижи ол ынчалдыр чагып-сургап, ол улаан сонуургаар, күзелин оттурар болза эки деп бодаар мен, бичии уруглар болза. Кара чажындан ол мөгелерни көргүзүп, тайылбырлап берипти, чалаары. Шей, бо мөге дээрге дээш. Ынчалдыр көргүзүп, оон ам бодун ам ажыр янгадан улаже. Бичиизинде кандыг-даа ынчалдыр чүве эвес болза эки. Дыка шуут ол хөй катап ынчаар кылдырып, үргүлчү-ле ынчалдыр ургузуп чүве ынчаар. Бодунуң шыдаар шаа-биле ынчалдыр чоргузуптар болза эки деп бодаар мен, чолдан. Ам ооң соонда каш харлыындан эгелеп ам черле элээн ындыг дыңзыг белеткелче кире бээр болза эки. Уже 15-16 харлыындан эгелеп ам шыырак азы харын 15 харын ол кыргылдырыныр. 10 харлыында база чогум ынчалдыр авысканы бээр кайгыл ынчалдыр болуп алыр. Чоорту деп көдүрүп. 10 харлыындан эгелээш-ле харын. Ам бо Сүт-Хөлдүң Кара-Чыраа күдээзи болгаш ам ол өөм иштинде бис дугаар черле каяа таваржып, канчаар таныжып алганын? Харын бо ынчалдыр Кызыл хоорайга мен ужуражып танышкан бис. Анаа-ла ужуражы бербес-ле, ол черле чүү турган черле. Черле ужуражып, ам тус берген. Ийе, ийе. Шала чажыт келир чүве-дир-ле. Ам бир солун чүүл бо, дем ол бажаң бар-ла болгай. Бажаң база моол болгай, ийе-ле. Ол бажаң-биле база ам черле дөмей-ле ам башкылар үнчүп-киржип. Черле кандыг боор-дур, моол бажаңныг боор, солун-дур бе, черле кандыг, хөре-шаарыш кандыг? Сонуургаар, сонуургап чугаалажыр, ам черле моол маалда. Ол черле хүреш-харашта сонуургаар черле. Хүрешке черле ада ынак. Ам ынчаар хөөрежир бис. Ол мен кончуг ындыг мөге бажалыг мен деп ындыг ынчаар чугаалап органым база, ол мен ам-даа Моолда база ол эш-өөр черле акылымга. Ол-ла дыңнай бээр чордум мен база, дег чоргаарланып чоруур хевирлиг чордум кижи. Ам бо бистиң аныяк өскенивиске, ниити черле тыва чонувуска чагыг-сүмелер азы чок-ла болза харын ындыг күзээшкиннер дээн ындыг чагыгдан. Ийе. Чаан мөгениң чагыын черле дыңнаан болзувусса. Ийе, мен аныяк өскенге чүнү чагыыр дээр болза, ол спортка ынак болуп, черле спортта үргүлчү тудуш заниматься чоруурун чагып турган, оон улугну улуг деп, бичиини бичии деп, ол уже ынчалдыр-ла чагып турган. Ол уже бо арага-дарыже таакпы ындыг багай чүүлдерже ундупкан, ол спорт-биле заниматься чоруурун эвей. Ындыг-дыр, ынчангаш бо хүн болза бистиң аалчывыс Чаан мөгевис келгенинге өөрүп тур бис, ынчангаш четтирдивис. Чаа, бүгү-ле чүүлдер эки болзун. Ийе, база шупту чүүлге экини күзээр. Ынчангаш дараазында дамчыдылгага ужурашкыже, байырлыг, менди-чаагай.